tere hommikust! Täna on esmaspäev ja 20 midagi september 2015. Ma olen ülikonnaga, seisan Toompea lossi ees ja mul on ülihea ootusärevus praegu sees, et meie aasta aega aetud väikese väina avade siis tekitamise selline arutelu on jõudnud sinnamaani, kus meil on siis Ida-Saaremaa kolme valla esindajatega ja veel ajutoega ja siis mõned inimestega veel siis keskkonnakomisjoni istungil oma päevakorra punkt, mis siis ongi, mille nimi ongi siis väikese väina teema ja siis ära Rainer Vakra ootab meid 11.30 seal. Ma just nägin, et ka on Pöidevalla valitsuse buss on seal ees, et kus on rahvast siis Muhu ja Orissaare vallast veel kaasus. Ja ma loodan, et meil läheb väga hästi. Meil on siis kõikide selle mõtte toetajate algirjad kaasa võetud, mis me seal suht mitteametlikult siis Ida-Saarema poodides ja üritustel ja mõnes kohvikus seal kokku korjasime, et seal on neid mitmeid tuhandeid lausa, nii et päris kaaluta meie pöördumine siia jää, et isa Andres Anso on ette valmistunud siis ka sellise pöördumise teksti, mille me kavatseme siis oma selliste mõtetega koos ja sooviga koos siis edastada, et loodame, et siit maalt läheb see asi käima, et me tahaks väga, et saaksime saarlastena ja idasaarlastena sellise kingituse Eesti Vabariik 100 siis ürituse raames teha, et selle ökoloogilise sellise probleemi saaks seal siis lõppude lõpuks ka lahendatud, et see on juba sajandi kestnud ja üle sajandi isegi ja siia ma olin tegemata, on kordu alustatud ja nii kuidagi ebaloogiline, kui see ka ei tundu, aga et asjani pole veel jõutud, et siis loodan kõige paremat ja siis teise video teen peale seda istungit ja vaatame, mis kuidas meil läheb seal.